Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi vandāmi taṃ mahāvīraṃ. Etena saccavajjena sabbe mārā palāyantu, sabbe upaddavā vinassantu, sabbe antarāyā vinassantu, rogā vūpasamentu no. Atha kho so bhagavā taṃsavaratiyā yeva pacchimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa tayo hoti. asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokapariddeva dukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Anekā jāti saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi sabbate phāsukapākā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhārakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yadā have pāto bhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tindāti mārasenaṃ suriyo va obhāseyyāmantalikkhanti. Yo brāhmaṇo pahitapāpadhammo nihuhuṅko nikassāvo yatthato vedantā bubutsitabrahmacariyo dhammena so brāhmaṇo brahmavādaṃ vadeyya. Yaso satthā natthi ko kiñci loke sukho viveko tuṭṭhassa suttadhammassa paccato abyāpajjhaṃ sukhaṃ loke pāṇabhūtesu saṃyamo sukhā virāgatā loke kāmānaṃ samatikkhammā asmiṃ manasā yo vinayo etaṃ ve paramaṃ sukhaṃ sabbabhibhū sabbavidūhamasmiṃ sabbesu dhammesu anuparito sabbañca bhūtānaṅkhaye vimutto sayaṃ abhiññāya kamutti seyyaṃ na me ācariyo atthi sati so me na vijjati sadeva kasmiṃ lokasmiṃ me paṭipuggalo ahaṃ hiṃ arahā loke ahaṃ satthā anuttaro eko'mi sammāsambuddho sīdhibhūtosmiṃ nibbutto dhammacakkaṃ pavattituṃ gacchāmi kāsīnaṃ puraṃ andhabhūtasmiṃ lokasmiṃ ahañci amatātutrabhiññāto tvaṃ āvuso paṭipajānāsīti arahāsi anantajinoti māti sāve jinā hoti ye patā āsavakkhayaṃ cittā me pāpakā dhammo tasmāhaṃ upakacinoti. Yo so bhagavā anantañāṇo karuṇākaro dīpaṅkarassa pādamūle laddhabyākaraṇo kappasatasahassādhikāni cattāri asaṅkheyyāni samatiṃ sapāramīyo pūretvā sabbaññutaṃ patto loke buddho saraṇaṃ anantakaṃ padaṃ namāmihaṃ. Yo so bhagavā buddho catudasaguṇānantakā sabbe guṇā to buddharūpamhitāti no yatha sabbaññū taṃ patto tassa ñāṇaṃ anantakaṃ taṃ sabbaṃ buddharūpamhiti ṭhātu yāva sāsanaṃ. Pañcavassasahassanī paṭisambhidā ñāṇāni ca asādhāraṇāni ca catuvesārajjañāṇaṃ catucattārisañāṇaṃ vatthusatasataṭṭhikā sabbe ñāṇā samuhantu buddharūpaṃ hitāti no. Sīlaṃ samādhikaruṇā vimutto ca anantakā sabbe te buddharūpamhiti ṭhātu yāva sāsanaṃ. Yathā bodhimhi sattahetaṃ dhammaṃ samanusarī so dhammo buddharūpamhiti ṭhātu yāva sāsanaṃ. Yathā ca sabbañño buddho akāsi pāṭihāriyaṃ devānaṃ gaṅgacchetāyataṃ pimpeti ṭhātu sadā. Yo so animissacetiyaṃ akāsi abhipūjituṃ pallaṅkaṃ bodhirukkhañca taṃ guṇaṃ buddharūpamhiti ṭhātu yāva sāsanaṃ. Caṅkame caṅkamantassa yaṃ guṇavijjanti tathā taṃ guṇaṃ buddharūpamhiti ṭhātu yāva sāsanaṃ. Ratanakhare sattahe abhidhammaṃ anusariyena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpakeyaṃ. Ajjapāraṇiko dho rukkhamūlamhi sattahe yaṃ guṇaṃ vijjati tathāhaṃ taṃ guṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhatu gantvā ajjhabālaṃ nisīditvā adesituṃ cittaṃ upādayi buddho dhammakkhandho asesato. Taṃ sabbaṃ dhammakkhandhaṃ vividhātu buddharūpake bārāṇasiṃ gacchanto dhammacakkaṃ adesayi yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpake migadāye vassāvāsaṃ vasanto yassa ādikke te sahāye pabbajāpetvā arahattamadassī so yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpake kappasike vanasaṇḍe pattavakke sahāyake tametvāna pabbajit-vā arahattamadassī so yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpake uruvelaṃ jino gantvā ajjheraṃ pāṭihāriyaṃ katvāna jātire tattha vinetvā kassapāṭike te pāṭike parivāre pabbajit-vā arahattamadassī so yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpake. Tathāpi bhagavā gantvā rājagahaṃ upāgami rājubhi anevasitvā so akāsi dhammamuttamaṃ so dhammo buddharūpamhi tiṭṭhatu buddharūpake yāva sāsanā. Aññe ca bimbisārañca pāpetvā paṭhamaṃ balaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpake. Kapilavathuṃ gantvāna tamentuṃ ñātake jane akāsi attano kiccaṃ nisīdi sīhasayane pasīdetvā ñātake buddho abbhuggantvāna bhedare caṅkammaṃ tathāmāpesi visuddhaṃ ratanamayaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ Tiṭṭhato buddharūpake āgantvā so mahāthero āpucchi buddhacaritaṃ tassa dhammaṃ adesesi. Cariyaṃ nāma piṭakaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake udaritvāna gnamhā nisīdi varaāsane tameti ñātake sabbe so jino iti ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhato yāva sāsanā. Tattha so puggalavassaṃ ārabbhitvā adesayi mahāvessantaraṃ nāma jātakaṃ varadesanaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake punagantvā rājagahaṃ rattivane vasi. Tattha patiṭṭhāpeti sudaṭṭhaṃ paṭhamaphalamuttame yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake tattha so sāvatthiṃ gantvā tassa jetavanaṃ adāsi paṭiggahetvā ārāmaṃ dhammaṃ desesi cakkhumā yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake yathā akāsi bhagavā yamakapāṭihāriyaṃ kallamparukkhamūlamhi vassanto diṭṭhiye ca parājito yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake pāṭiheḷāvasānamhi vassanto tiṭṭhasāraye abhidhammaṃ adesayi devānaṃ mātuyāpi ca yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake yāva sāsane uttaraṃ devalokambhā sopāne ratanā ye pūjito devabhummehi saṅkhasanakaraṃ tattha lokavivarananāmā accharaṃ pāṭihāriyaṃ dassesi ñāṇatejena saṅghe samanusseyena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpe patiṭṭhato pañcacattāḷīsavassāni yatthajaccantūnaṃ yaṃ yaṃ dhammamaddesayi satthā so sabbo buddhapāṇi tiṭṭhato yāva sāsanaṃ yatā yatā tathā tathā yatthajaccantūnaṃ yaṃ yaṃ sukhāya ca hitāya ca dhammaṃ adesayi satthā taṃ sabbaṃ buddharūpamhi tiṭṭhato yāva sāsanaṃ akāsi buddho buddhavarakiccaṃ desesi dhammavarañca ñāṇaṃ saṃvatteti asesato vināso paradukkhaṃ akampuraṃ varaṃ anupādisesaṃ ṭhapetvā varasambuddho buddharūpaṃ sadhātukaṃ sāsanaṃ sahassañca atthāya devamanussānaṃ ye devā ye ca manussā indabrahmā samārakā sabbe te buddharūpamhi rakkhantu yāva sāsanaṃ. Iti samattā eko natthi sa